Ni sa bula saka na vakarorogo toka mai ena noda gauna ni Vakekeli ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Eda vakavinavinaka ena noda iwase ni gauna oqo ni rau sa tiko na noda vulagi, rau ivakalesilesi tiko ena kena cicivaki na soqo levu ni Adi Senikau. Da sa na vakabula sara tiko vei rau ena noda gauna oqo, Suli Kuwaqa kei Ranadi Keiviti. Drau sa bula vinaka na veiwekani. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Na vakalevu, me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo, ni bera ni na qai tarai tiko yani na soqo ni Adi Senikau. Kerea ni dua mada ga na ivakamacala ena nomudou isoqosoqo. Me ra kila tale tu ga na wekada era duavata toka mai ena noda gauna oqo. Vinaka vakalevu, au via taura toka na gauna oqo meu vakavinavinaka vei kemudou na siteseni ni Radio Fiji One, nomudou veisureti vei keitou na isoqosoqo mai na House of Chameleon, me dua ni neitou itakitaki, me vakamacalataki na vuna ni neitou isoqosoqo, na veika keitou dau cakava e Viti vata kei tale so tale na veivanua. Na isoqosoqo na House of Chameleon, ni na yabaki 2010, e dua na veivuke a lako mai vei iratou na UNAIDS, me keitou caka vuli kina e wavoki i Viti. So, keitou lako i Labasa, keitou caka vuli mai Nadi, keitou caka vuli tale ga i Suva, ena 2010. Qai dua na vatutu, se dua na mosoni kaukauwa, koya kau mai vei na vuli ya ena 2010, mai vei neitou lewe ni soqosoqo, se transgender community, se vei keimami na vakasalewalewa Viti, me dua na isoqosoqo me duri me raica vakatabakidua na neitou gagadre na vakasalewalewa i Viti. Ia sa kena vuna me keitou dabe na komiti, vei keitou na caka vuli mai na yabaki 2010, yaco mai na 2012, me keitou sa tauyavutaka sara kina na neitou soqosoqo na House of Chameleon i Viti. Turaga, kerea ni via vakuria na ivakamacala? Ia, ni bula vinaka kece na veituraga bale vata kei na marama bale ni vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua. Ni vaka ga sa tukuna oti na neitou iliuliu baleta ga na vuna na kena mai soqoni se kena tekivunataki na neitou toso oqo na House of Chameleon. Na kena vuna tu ga me vakatabakidua tu ga vei na bula ni vakasalewalewa, na kena veika qima tale e toka i loma me gadrevi kina me caka vei na isoqosoqo vata kei na dui bula ni lewe ni soqosoqo. A digitaki vakacava na yaca ni soqosoqo? Na vinaka, na kena digitaki ga na yaca ni soqosoqo me baleta tiko ga na vakatabakidua sara vakabibi vei keimami kece na vakasalewalewa. Vakabibi na dui ka keimami curuma na neimami dui bula. Ena veika keimami lakova ena veisiga, na veidredre kei na veika kece ya. E lako vata sara kina vata kei na yaca na House of Chameleon. Kevaka ni raica toka na chameleon, o koya ni lako vaqo e dua na vanua, e rawa ni lako o koya me lai duavata se me roka vata vata kei na bula ya. E vaka tale kina na neitou bula o keitou. Ena dina ni levu na dredre keitou curuma keitou na veigauna kece, e lako vata ga mai na gauna ya me keitou tu ga, ka rawa ni keitou veisautaka kevaka keitou, dua beka na ka keitou curuma tiko na gauna oqo, ena rawa ni oti ga ya keitou sa veisautaki keitou tale me keitou rawa ni vakamarautaka ga kina na bula se na ko ira na veiwekani ko ra tiko volekati keitou. Kena ibalebale sa vica taucoko na lewe ni soqosoqo? Na levu ga ni soqosoqo se na levu ni tamata, levu ni vakasalewalewa e lewena tiko na soqosoqo oqo e sivia na 50 na tamata, sivia na 50 na tamata. Ia ena gauna oqo ena vei workshops kece e caka tiko, e 50 ko ra cakava tiko na cakacaka. Ko ra cakava tiko na cakacaka. Ia, e sivia e 50 na lewe ni soqosoqo ko ra tiko mai na House of Chameleon. Vei iratou na 50 ya, keimami e levu era toka ena koro lelevu oqo ko Suva, e levu tale ga eratou tale na koro mai Labasa, neitou rep mai na West, ko ra lewe ni soqosoqo tale ga, so, yeah. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vakaevei na kena tauyavu na isoqosoqo oqo? Sema mai na dua tale na vanua, mai vanua tani se vakaivei na kena tekivutaki? Na kena tekivutaki. Io, a sema mai dua na vanua na soqosoqo na House of Chameleon. Oti ya sa qai lako mai na kena gagadre me sa duri ga na House of Chameleon, me sa dua ga, me sa cici ga vata kei koya, me sa vatabakidua ga vei na bula ni vakasaolewa, baleta me laurai kina na veidui lewe ni soqosoqo na nodra bula. Kena ibalebale qo e soqosoqo ga ena noda vanua, e sega ni semati koya ena dua tale. Se tiko tale na vanua e semati koya kina? E tiko tale na veitabana tale e sema kina o koya, e tiko tale na veitabana me vaka me so na veiweka ni cakacaka vaya me ra lako kina, me ra gole kina, e tiko tale, e levu tale na vanua e sema kina na House of Chameleon. Mai na gauna sa tekivu cici tiko kina na isoqosoqo, vakaivei na veimaliwai vata kei ira na lewe ni vanua? Vakabibi ni dou sa toka qo ena dua na kena isoqosoqo me tokoni kemudou toka. E dua na neitou vakadidike keitou cakava ena 2017, e raica kina e levu na vakasarawarawataki ni vakasaolewa e Viti. Ia e dua na vakadidike keitou na cakava vei na yabaki qo. Na vakadidike tale ga ya ena E vakaraitaka. Vakaraitaki tiko kina vei na Adi Senikau pageant, koya lako tiko mai qo na November. Vata kei iratou neitou contestant mai na veiyasai Viti ko era na veitaki. Ko era na matataka tiko mai na veivanua kece era wini mai kina. So na vakadidike qo keitou cakacaka vata kei so tale na veisoqosoqo e Viti, veisoqosoqo tale ga e veivuravura tale ga, o ratou a veivuke ki vei keitou, me keitou lako yavoki me keitou lai kauta mai na vakadidike keitou raica mai vei na lewe ni vanua, vei neitou soqosoqo, vei ira na vakasaolewa, baleta na nodra vakasarawarawataki ena veidredre kece, ka kece era curuma na nodra dui bula. E vakailavotaki tiko vakacava na kena cicivaki ni soqosoqo? E vakaivei na kena vakailavotaki? E dua na kena vakailavotaki na soqosoqo qo, keitou na cakava tiko kina na Adi Senikau. Na tiko na caka tiko kina na November. Ia e dua na kena vuna keitou raica kina me na kena, ena veivure ni lavo vei keitou, ena veivuke kina vakalevu tale ga na neitou gagadre vata kei na isoqosoqo, me keitou cakava kina so na cakacaka me vakatorocaketaki kina na nodra bula keimami na vakasaolewa vata kei neitou lewe ni soqosoqo. So, na Adi Senikau, vakabibi e dua na soqo keitou namaka, keitou tale ga vavarau sara kina vakalevu. Vavarau sara ga kina vakalevu. Me vakarautaka me levu na lavo. Ia, vinaka vakalevu sara, na qai tarai tiko yani na soqo ni Adi Senikau ena noda iwase ni gauna ka tarava. De rui vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ena noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Da vakavinavinaka tiko vei ira na rau na noda vulagi ena noda gauna oqo, Ranadi Keviti kei Divina Virivirilau. Drau sa bula vinaka tale. Keirau ni sa toso sara tiko na veitalanoa ena noda gauna oqo. Keirau ni vakamatatataka mada ga na ulutaga ni soqo ni Adi Senikau, ka vakatokai toka ena vosa vakaperitania me Celebrating Inclusion and Diversity. A cava na vuna e digitaki kina na iulutaga oqo? Vinaka, vinaka tale, dau ni kacikacivaki. Celebrating Diversity and Inclusion. Na theme se na usutu ni soqo ni Adi Senikau 2019. Na kena ibalebale ga ya na keimami vakavinavinaka ni sa yaco tiko na veiciqomi, ka keimami vakabauta oqo e dua na soqo e kauti Viti vata mai, kauti keda vata mai valewe ni vanua, ena noda veirokorokovi kei na noda veidokai, se na noda veilomani, ena vuku ni duidui se na veiduidui da tiko kina, e rawa ni da mai marautaka, Dua na soqo qo e soqo ni marau. Soqo ni marau, soqo eda na wili vata kecekece tiko kina ena vuku ni kena nanamaki tiko me dua na soqo talei. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. A cava na ka o ni na via rawata tiko ena soqo ni Adi Senikau? Au vakavinavinaka ni au dau tiko vei iratou na veisisivi tiko na Adi Senikau 2019. Kau vakavinavinaka ni o keimami yadudua na gole tiko mai me keimami veisisivi na Adi Senikau ena yabaki oqo. Keimami na kauta tiko mai eso na itukutuku me na veivuke kina noda veiciqomi, me na veivuke kina noda veilomani, me na veivuke kina noda veitokani tiko ena ilakolako ni veivakatorocaketaki ena noda vanua, kei na noda veivuke tale tiko ga va na veika e lavaki tiko ena matanitu, me vakatorocaketaka na noda veimaliwai ena lewe ni vanua o Viti. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ita, Ranadi kei Viti, ni via vakuria na ivakamacala. Vaka ga sa tukuna oti o Divina, sa na vaka kina. Ena via vayata ga na kena veivakatorocaketaki tiko na dui bula kece. E vakaivei na soqo ni Adi Senikau? Ena cava se na toso tiko ga? Keitou vakabauta ni na kena itekitekivu vou oqo ena kauti keda vata mai, eda na marautaka vata na veika ena vakayacori kina, ka na levu na veika eda na vulica ena vuku ni kena vakayacori tiko na Adi Senikau 2019, kena toso tiko yani me na vakayacori tale tiko mai na veiyabaki sa tu mai matada. Na gauna cava a tekivu kina na soqo? Na gauna cava a tekivutaki kina me sa dua na soqo na Adi Senikau? Adi Senikau. Na Adi Senikau na kena tekivu ga mai, a tekivu mai na 2010. 2010 na kena tekivu, na kena tekivu mai kina rau cakacaka vata tiko mai vata kei na Hibiscus. Rau cakacaka vata toka mai sa mai vaya toka. Ia na yabaki ga qo via duidui valailai. Ni vaka sa sega ni caka toka na Hibiscus, sa mai duri taudua toka yani na Adi Senikau me sa, me vakatabakidua tu ga kina vei na bula ni vakasaolewalewa. Vinaka. Vinaka, na mataqali tukutuku cava ena vakadewataki ena soqo ni Adi Senikau? Vinaka, vakabauta ni sega wale ga ni soqo ni marau koya. Soqo tale tiko ga ni na so na itukutuku ena vakamacalataki kina na kena noda veivuketaka tiko na lewe ni vanua, na kena bibi na Sustainable Development Goals ena ratou na taba 16 ena vuku ni climate change, climate action for climate change, ena noda vanua. Ka keitou vakabauta ni qo e dua na vanua, dua na vanua e rawa ni mai biu kina e so na itukutuku bibi, me rawa kina ni kila tiko na lewe ni vanua ni tiko na noda itavi, e tiko yadudua na noda itavi, se cava na noda duidui, keda rawa ni vakaitavitaki keda kina. Dua na ka e tarai keda vakalevu tiko ena gauna oqo na draki veisau, e. Sa vakadewataka tiko na iliuliu ni noda matanitu. Vakaivei na soqo ni Adi Senikau? Na itukutuku bibi ni kena sagai me valuti na draki veisau. Ia koya gona kau vakamacalataka tiko ya, na itukutuku koya ena vakamacalataki kina, ena kovuta tiko mai na pillars 1 to, mai na 1 ki na 16, se 1 ki na 17. Sa ra na qai vosa tiko kina era na veitavitaki ira tiko na Adi Senikau 2019, ena vuku ni kena biu tiko yani na itukutuku me baleta tiko na kena vukei na veika sa lavaki tiko kina na matanitu na gauna nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Gauna cava sa tau kina na lewa me sa dua ga vaka tiko ena soqo ni Adi Senikau? Na gauna sara ga me tau lewa kina me sa dua ga na Na soqo oqo na Adi Senikau, na gauna sara e sega ni caka kina na hibiscus na yabaki qo, se na Adi Senitua. Ia, a qai tauyavu kina kena vakasama me sa duri ga vata kei koya na Adi Senikau, me sa cici ga vata kei koya ka me vakatabakidua ga vei na Adi Senikau vata kei ira na lewena tiko na soqosoqo na House of Chameleon. E le vica era na veisisivi tiko ena soqo oqo? Na yabaki oqo, era na lewe 10, keitou lewe 10 tiko na veisisivitaka tiko na isala ni Adi Senikau, 2019, ka keimami gole tiko mai na veiyasai Viti. Ko ira na, ko keimami na gole tiko mai qo, keimami sa winiwini tiko mai na veisisivi ena veiyasai Viti. Ka keimami na mai veisisivitaka qo na isala ni Adi Senikau 2019. Vinaka. Na vakalevu sara na ivakamacala. Dere vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV, rau mai noda vulagi tiko, Ranadi kei Viti kei Divina Viriviri Lau, rau ivakalesilesi ena kena cicivaki tiko se rau veisisivi sara tale tiko ga ena soqo ni Adi Senikau ka ra sa vakanamata tiko kina ena vula ka tu mai. Dere vinaka mo ni vakamatatataka mada ga na gauna cava ena qaravi tiko kina na soqo, e vei na vanua ena qaravi tiko kina? Ena qaravi tiko ena Civic Auditorium, ena Civic Centre, ga i Suva, ena vakayacori tiko ena 22 ni siga ni vula o Noveba. Kena ibalebale dua ga na siga. Ia, e dua ga na siga na kena qaravi kina oga ya. E siga namaki sara tiko vei keimami kece, na 22 ni siga ni Noveba, ya na siga ena tekivu kina na Adi Senikau ka dua ga na bogi na kena caka kece kina na veika kece kina ko era na mai veisisivi kina, eratou na veisisivitaka tiko na isala ni Adi Senikau. E vei na vanua e rawa ni voli kina na tikite ni soqo? Na vanua ga e rawa ni voli kina na tikite vei kemuni kece na varogo tiko mai. Lewe ni vanua kece ni varogo tiko mai, na vanua ga e rawa ni voli kina na tikite, na vanua kilai levu taudua oqo na Village Six se Damodra, ya na vanua e rawa ni voli kina na tikite. Vata kei na so tale ga na lewe ni soqosoqo e tiko tale ga vei ira na tikite, kevaka ni via voli tikite, kevaka sa oti, kemuni rawa ni gole tale ga vei na so na lewe ni soqosoqo, ke sega ni gole ga ni vakadodonu vei na Village Six se Damodra. Vinaka, na ya vica tu na kena isau? Na kena isau dina ni tikite ni Adi Senikau, na kena worth se na kena bibi ko rawa ni tukuna e 150 taucoko. Ia keitou qai toso sobu mai me 50 na dola dua na tamata. 50 dola dua na tamata, ya e lako vata kina, vata kei na nomu lai sarasara yani, na nomu curu yani mo lai sarasara. Na ka kece ena vakaitavi tiko ena bogi ni siga ya, ena vakayacori tiko na bogi ni siga ya, o iko na tiko tale ga kina, ena lako tale tiko ga kina na so na valoma vinaka, valoma vinaka ena tiko tale ga kina, me vaka tale ga na so tale ga na wai ni vanua vavalagi. Ia. So na ka vaya tale ga ena tiko tale ga kina. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Na cava e rawa ni namaki ena soqo ni Adi Senikau? Ni da veivosaki na veika e baleta na veivakamarautaki. Vinaka, me vaka da kila ni dua na ka na binibini talei de tu na noda vanua. Qo e dua na buturara ni vanua ni veisisivi ena vakaraitaki kina na ivukivuki, na isulusulu kei na veitaledi. O ira na mata tiko ni veisisivi oqo, era na mata tiko mai ni veitauni mai na veiyasai vuravura, veiyasai vuravura. Io. Tauni veiyasai vuravura, tiko tale ga kina o dua tiko na Miss Suva City, kei na vei city se tauni ena veiyasai vuravura ena vakaitavi tiko kina. Sega wale ga ni soli vukivuki, na tiko tale ga kina na veisisivi taledi, era na sauma tiko na nodra taro, Ra na tarogi tale tiko ga se na Q&A ena vuku ni bibi ni soqo ena Adi Senikau 2019. Kena ibalebale na via vaka tale tu ga na Adi Senitoa. Na veika e qaravi kina. Ia, ena via vaka toka na Adi Senitoa, ia, ena duidui vakalailai. Ena duidui vakalailai baleta na Adi Senikau oya e dua na soqo e namaka tu, o rawa ni kaya mada ga baleta ni au sa curuma vakarua na Adi Senikau. Au sa curuma mai vakarua na 2016 vata kei na yabaki sa oti. Au qai dau raica tiko na veigauna kece dau lako yani mo dau curu yani vaqo se mo duri na stage mo qai tekivu vakamacala. Dau raica au ni levu na tamata era dau namaka vakalevu, e dau oso tu ga na Adi Senikau na kena dau lako mai, mera levu na tamata mera dau mai sarava. So au raica tiko ni, ia, qo e dua na soqo e namaki vakalevu ena veisoqo kece, soqo lelevu kece e dau yaco e Viti. Ni kaya tiko naita ni sa curuma vakarua na veisisivi. E rawa ni vaya na kena ilakolako? Ia, e rawa ni vaya na kena ilakolako, rawa ni o curuma vakavica. Levu sara na kena gauna mo iko curuma vakavica, se e levu, ia, vakavo. Vakavo kevaka iko sa mo darama na kena isala. Mo darama ga na kena isala, sa warai sara tu ga ni o rawa ni o curuma tale. Oi. Sa ko sara tu ga ya, na qai ya sa rauta sara tu ga like ya. O rawa ni o kerekere tale mo veisisivi. Warai. Warai tale ni o rawa ni veisisivi ena Adi Senikau. Baleta sa yaco sara ga i kea. Oi. Ia. Keitou na rawa tale ga ni tukuna ni qo e kauta tale na dua tale vatagedegede ni veivakamarautaki. Ena ka ni veivakamarautaki ena noda vanua o Viti. Vinaka, totoka tiko na ivakamacala eda rogoca toka ena noda gauna ni Vakekeli, ena nodra nanamaki tiko ga na wekada ra lewe ni soqosoqo ena vuku ni soqo ni Adi Senikau, me vaka ena qaravi tiko ena vula ka tu mai. E vei na vanua ena vagolei kina na ilavo ena kumuni ena soqo oqo? Oi, okay, na vinaka. Na vanua ga ena vagolei kina na ilavo se na ka ena rawa kina sa na oti kina na Adi Senikau, e tiko na neitou gagadre o keitou. Na vakabibi o ratou na neitou iliuliu na House of Chameleon, me baleta ga na, me dua na vale se dua na vanua me vakarautaki vei keimami na vakasalelewa, ko ira se bera tiko ni ra curuma tiko mai na lewe ni soqosoqo. Ko ira se bera curuma tiko mai na lewe ni soqosoqo, era rawa ni curu tale ga mai vei na lewe ni soqosoqo me ra lewena. Keitou, neitou gagadre tu keitou me vakarautaka dua na vanua vei ira na ko era mavoa mai vale, se ra mavoa mai na nodra dui vuvale, se dua na ka e yaco mai vei ira na nodra dui bula, se na cava beka era sotava tu, era biligi se cava. Ia, e dua na vanua me ra vakarautaki kina vei ira, me rawa ni era rawa ni tamata vinaka ena gauna mai liu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, sa na toso sara tiko na veitalanoa ena gauna vakarau tiko oqo. Ke rawa ni dua mada ga na ivakamacala se cava na ibalebale ni vosa oqo na LGBT. Vinaka, na ivakamacala ga baleta oqori. Na LGBT, na L, na L, ia na e vakabibitaki vei ira na yalewa era veitokoni vata kei ira na yalewa. Na G e veitokoni, era na tagane era veitokoni vata kei ira na tagane. Se ko na T qori, se na T vakaperitania, ia e vakabibi vei keimami qo, e. Keimami na vakasalelewa se transgender. Qai na B e vakatabakidua tale ga vei ira na veitokoni vata kei ira na marama se turaga. Ia, laurai ni o ni sa dusi vakalevu mai koronivuli, vanua ni cakacaka vaka kina na loma ni vuvale se itikotiko. Ia, tou na qai tara na taro ya, se na isau ni taro ya ni cava na, ni dua tale na noda cegu lekaleka ena gauna oqo, ena gauna vakarautaki, na gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Rau mai noda vulagi tiko o Ranadi Keviti kei Divina Virivirilau. Sa na toso sara tiko na veitalanoa na gauna vakarautaki oqo. E laurai ni o ni dau dusi vakalevu mai koronivuli, vanua ni cakacaka vaka kina ena loma ni vuvale se itikotiko. Keirau e tiko ni rui talanoa ga vata kei rau. Io, au na solia na vei taciqu me tekivu rawa mai. Io. Vinaka. Ia na veidusi, na veivakacacani, e tiki tu ni vanua vakaturaga o Viti. Kau vakabauta ni a tekivu mai na gauna se gauna tubu cake mai kina, mai na gauna au sa mai digitaki kina meu sa mai transgender, se na vanua au sa mai duri tiko kina na gauna nikua. Kau vakabauta ni qo e rawa ni veisau, e rawa ni veisau na vakanananu ni tamata, e rawa ni veisau na noda veimaliwai. Vakabauta ni dau kilai tani tu o Viti na Fiji the way the world should be. Qo e dua na gauna vinaka vei keda me da lako vata mai, me da mai veitalanoataka na noda duidui. Kau vakabauta ni na gaunisala ni Adi Senikau e dua na gaunisala ni kauti keda vata mai. Kau vakabauta, au vakabauta, kau raica tiko yani ni dua na gauna ena yaco na veiciqomi, ena yaco na veivarokorokotaki. Dau kilai tani tale tu ga o Viti na veirokovi, keda dau veirokovi. Kau vakabauta ni ke cava na duidui e tiko, se cava na duidui ni bula sa tekivu me vure cake tiko na vanua vakaturaga o Viti, e rawa ni da veiciqomi. Naita? Vinaka Naita. Ni vaka kemuni kila kece tiko, e levu na tamata e kilai au vinaka sara tiko baleta beka na yacaqu beka o Ranadi kei Viti. Ia, e levu na veidusi, vakabibi vei na mataivola se na Facebook o keda dau lako kece tiko kina. Levu na gauna e biu cake na keimami itaba, biu cake na kequ itaba, se levu na gauna da dau taubale vaqo e gaunisala, e tau mai so na vosavosa e sega ni donu me tau, ia e sa dau tau qai ra dau vakasamataka vakamalua ni sega ni dodonu me tau. Ia, levu na gauna au dau raica na veimataqali vukivuki vaqo, au dau kila o yau ni, ia, baleta beka ni era se bera beka ni ra curuma beka dua na workshop, se bera ni ra tukuni beka vei ira so na ka beka baleta na neimami bula keimami na vakasalelewa. Ia, ena veigauna kece ni keimami dau curuma ya, koya ko keimami dau vakayacani tiko kina, keitou vakayacani tiko kina House of Chameleon. Na gauna ga dau yaco kina so na veimataqali ka lailai vaya, e dau totolo neimami vuki me keimami dau vunitaka na neimami via cudru se na neimami via cava, keimami na matadredredre wale tu ga yani, me sauma wale tu ga yani na veika e lako tiko mai, me vaka ni lako mai na cudru, ena lesu yani na matadredredre. Baleta na sega ni rawa ni lako na cudru vata kei na cudru, ena rawa ni kacabote kina e dua tani na ka. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vakaevei na veimaliwai na noda vanua? Ni vakila tiko ni sa ciqomi ena vuku ni nomuni digidigi, se levu tale na ka e dodonu me vakayacori? Vakabauta ni e rawa ni levu tale na ka e rawa ni vakayacori me keimami ciqomi na neimami digidigi. Na noqu gole mai o yau, noqu lesu mai Sydney na 1997, na gauna au sa lai digitaka kina meu lai taura wainimate, meu cakava noqu transition, se na noqu, meu sa transgender. Kau vakabauta ni levu sara na kudru mai vale, vei noqu ratu, vei iratou na noqu matavuvale. Kau vakabauta ni qo e rawa ni veisau, e rawa ni veisau na vakanananu ni tamata, rawa ni veisau na vakanananu ni noda matavuvale. Kevaka sa rawa ni tekivu mai vale, vakabauta ni rawa ni veisautaka tale ga na vakanananu vua na noda vanua da dui tiko kina, kei na noda lewe ni vanua o Viti. Na noqu rai toka o yau sa via veisau toka mai vakalailai, sa via veisau toka mai vakalailai. Ia e se levu na cakacaka me caka. Baleta ni na vica na yabaki sa oti sa qai mate tu ga e vica na neitou itokani, sa qai mate tu ga e vica na neitou itokani. Ia ena gauna vinaka oqo mo kaya mada ga vata kei au, sa via veisau toka mai vakalailai, ia se tiko so tale na cakacaka e sega ni rawa ni cakava na House of Chameleon, e rawa ni cakava tale na veitabana tale ni veimatacakacaka kece tiko oqo e Suva se na i Viti mada ga vata kei koya. Vinaka, na vakalevu sara na ivakamacala. Au kila ni sa rairai tiko beka eso na vakanananu se gaunisala cava e rawa ni muri, me rawa ni vinaka kina na noda veimaliwai. Vaive? Au kila ni sa rairai tiko beka eso na vakanananu se ituvatuva mai na nomudou isoqosoqo ena gaunisala me muri, me rawa ni ra kila tale tiko ga kina na wekada, na vanua se na nomuni digidigi. Ia. Sa tiko na kena gaunisala vata kei na kena ituvatuva kece na ka me caka me baleta na lewe ni vanua, na ka na vuli kei na veimataqali ka lailai vaya me caka vei na lewe ni vanua. E tiko tale ga na ka mada ga, na vuli mada ga me caka vei keimami mada ga na lewe ni soqosoqo, me vata kei ira tale ga ko ra se tiko i tuba, era se bera ni curuma tiko mai na lewe ni soqosoqo. Me curuma tale ga na vuli. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. O cei era dau veivakalewai se dusi kemuni vakalevu? Mo kaya vakadodonu turaga naita, mo kaya, e tiko sara ga na loma ni, au sega ni vosa tiko ena tikina ga vei au, e tiko tale, ena tiko loma ni vuvale, e tiko tale ga ena loma ni cakacaka, e tiko tale ga ena veiyasana kece. Ia sa vo ga me caka na vuli, me baleta me rawa ni era kila ka mai ni o keimami tamata tale ga, keimami sega ni vakatakarakara tiko ena dela ni bula, ena dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, Divina, mai na rai ni nomu vuvale ena gauna ni sa lewa kina mo ni sa muria na nomuni na digidigi o ni sa toka kina nikua. Au vakabauta dua na taro levu a tarogi vei au, se koya dina qo na noqu digidigi. Au qai vakaiotaka, au sega ni vakabekataka. Sa kerei vei au meu veisautaka na yacaqu, koya sa mai vakayacori, sa mai veisau sara na yacaqu ena noqu birth certificate vata kei na noqu ivola ni sucu, me vaka tale ga kina na noqu passport, se na noqu ivola me kauti au i vanua tani. Au sega tale ni vakabekataka, au mai vakadonuya na noqu digidigi ena matara tu na noqu matavuvale, lai yaco kina, me yaco kina dua na noqu, me sa tukuni vei au meu vakabokotaki na Vola ni Kawa Bula. Qo e vica na ka e tukuni vei au. Kau vakavinavinakataka na veivakamacala se na veivakatulewa sa vakaturi mai vale. Kau vakabauta ni na dua na gauna era na ciqoma na veimatavuvale, kevaka e dua e vakaiyau e tiko vua na nodra matavuvale. Vinaka, vinaka vakalevu sara, de ri vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka, ni bera ni na qai vakuri ka vakacavari tiko na veitalanoa. Ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. A rau mai noda vulagi tiko o Divina Virivirilau kei Ranadi Keiviti. Ena iotioti ni wasewase ni noda veitalanoa, ke rawa ni drau wasea tale mada na nomudrau itukutuku, au kila ni rogorogo vinaka tiko vei ira na wekada era duavata toka mai na noda iwase ni gauna oqo. Mai na nomu digidigi, Divina, au kila ni sa oti oqo e vica na yabaki, daru na lesu tale mada i vale. Me yacova tiko mai na gauna oqo, vakaivei tiko na veimaliwai se na nodratou veiciqomi? Io, vakabauta qo sa mai leqa koto noqu ratu, kei ratou na digitaka meu sa vakabokotaki na Vola ni Kawa Bula, sa ratou mai bula tiko qo na noqu nau. Kau vakavinavinaka vakalevu ni mai ciqomi au na noqu, na marama na tinaqu. Ciqomi au, kau vakabauta kevaka e rawa ni caka na veiciqomi, au vakabauta na rawa ni vakararamataki se na vakarabailevutaki na kena ni keimami ciqomi. Keimami, au vakabauta ni vuqa na gauna, dau sakasaka vakalailai na neimami itovo. Ka tiki tu ni lakolako na sakasaka, eda na vuli mai vua na noda sakasaka, ka na rawa tale ga kina me kilai tiko ni tiko na noda itovo, eda rawa kina ni da vaitovotaki keda kina. Kau vakabauta vei keda yadudua na iTaukei tabu yani. Sa tiki tu ni noda bula na itovo, na veitovotaki. Kau vakabauta kevaka e rawa ni noda itovo meda veiciqomi. Ena rawa ni vakarabailevutaka na noda veilomani, kei na noda duavata, kei na noda rawa ni cakacaka vata ena vuku ni veivakatorocaketaki, sega wale ga ni noda matavuvale, noda vanua. Nita? Na lesu tale vei na vuvale, na gauna na vuvale vata kei na vanua tiko kina, kei na veivanua sara au dau gole kina, vanua vakacakacaka. Ia, e levu na dredre au sotava na veigauna kece, meu tukuna vakadodonu, levu na dredre au sotava na veisiga kece. E sega ga ni vakarai, e vakayalo tale ga. Vakayalo tale ga e levu na gauna eda tu ga e so na vosa e tou mai. I tuba keimami matadredre tiko, ia e loma e dua tani na kena mosi toka vei keimami. Ia ni na veika kece keitou curuma kece na veisiga kece keitou raica toka ni qo e dua na ka vinaka vei keimami yadudua, vei keimami yadudua. E sega ga ni tarovi keimami me keimami vakaraitaki keimami, me keimami tukuni keimami ni keimami qo. Ia na vuvale biligi keimami, e tukuna qo, e na lai yaco sara vei so na, so sara era na vukei keimami sara. Era vukei keimami vakabibi sara, era kaya sara iri ni keimami e vakamaduataka na koro, e vakamaduataka na vanua, kei na veika tale eso, e. Ia, qai dau yaco na gauna me dau biu laivi kece na ka kece qo, qai dau yaco na gauna me keimami qai dau duavata ga, e. E tiko ga na gauna ni duavata ga. Ia e so na gauna e dau yaco mai na ka vaqo me oti yani. E vaka toka me dua na matanicagi, e. Ni ka na lako mai na matanicagi qo me gole, oti ga na kena revurevu sa qai sara tiko. E, me vaka toka ya. Na kena ituvatuva ni bula toka vei keitou. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Au kila ni ni sa vakadewataka toka na itukutuku se qai via taroga tiko yani oqo, na itukutuku cava ni na via vakadewataka me ra kila ena vuku ni mosi e tarai kemuni ena gauna ni dau dusi kina. Vei keimami na gauna keimami dau dusi kina, au via kerekere ga vei kemuni na lewe ni vanua vata kei kemuni kece na vukei keimami vakayalo, vakayago, kevaka ni varogo tiko mai. Ele, kemuni varogo tiko mai. Ia, dua ga na ka au kerea. Kevaka daru ni veilomani, na vuku ga ni da veilomani, me da veilomani baleta me na bula oqo e sega ni bula ga ni siga ga nikua, na bula oqo e tiko kece na veisiga kece ni mataka. Na bula dela ni vuravura oqo e yavu tu ga vei na bula ni veilomani. Vinaka. Vinaka, tou na lesu tale mada na veika baleta tiko na soqo ni Adi Senikau. Kerea ni veivakadeitaki tale mada na gauna cava se na tiki ni siga cava sa lokuci tiko me na vakayacori kina na soqo, e vei na vanua ena vakayacori kina, ka vaka kina na vanua ena volitaki tu kina, volitaki tu kina na tikiti ni soqo. Vinaka, vei kemuni kece na varogo tiko mai, vei kemuni ga na via voli tikiti, ni rawa ni veitaratara ga yani Damodar City, vei na vata kei Village Six tale ga kevaka kemuni via voli tikiti, e 50 ga na dola na kena isau. So vinaka sara, levu na ka e vakarautaki kina kevaka kemuni via dredre, ni via marautaka na nomuni bogi, se ni sega vakadua ni via guilecavaka na nomuni bogi, na bogi ya, ni gole ga yani i na Civic Centre, Civic Centre ga qo na noda tauni lailai ga qo, tauni levu taudua i Viti o Suva, i na Civic Centre. Vinaka. Tikiti? Na tikiti. 22 ni siga ni vula o Noveba. 22 ni siga. Na tikiti na volitaki tiko vua na Damodar. Damodar. Kei na Village Six Cinema. Village Six Cinema. Vinaka, nuitaki ni sa na matata tiko yani na siga ni, se na tiki ni siga sa lokuci toka me na qaravi kina na soqo. E cava e digitaki kina me dua ga kina na siga? E cava e digitaki ga kina? Oi, na vuna ga e digitaki kina me dua ga na siga baleta ni e lekaleka na kena gauna ni sasagataki kina na ka qo me yaco kece ena tiki ni siga ni Noveba. Io, ena yabaki mai qo ena via balavu toka vakalailai, na via tolu na siga. E sega ni dua na siga qo, eratou na veisisivi tiko, era na gole tiko mai, e tolu na siga se bera ni yaco na 22 ni siga. Era na mai yaco toka, era na mai vuli, era na mai cakava toka so na ka vakalailai se bera ni gauna ni Adi Senikau na 22 ni siga. Yabaki vou ya? Se na Noveba qo. Ena yabaki mai qo ena via balavu toka vakalailai, na via tolu toka na siga. Ia na vakatau toka vei iratou na neitou iliuliu. Kerea ni dua ga na itukutuku ni veisureti vei ira na wekada era duavata toka mai na noda gauna oqo. Vei kemuni kece na varogo tiko mai, kevaka ni sega ni cakava tiko dua na ka na 22 ni siga, au kerekere ni gole mai, ni mai veitokoni vei na tacimuni vata kei ira kece na ganemuni era na vakaitavi tiko ena bogi ya. Na nuitaka tiko ni kemuni na marautaka na veika kece ena vakarautaki vei kemuni. Vinaka. Vinaka vakalevu, me cava toka ga na veitalanoa, na itukutuku bibi ni na via vakadewataka tiko vei ira na wekada era duavata toka mai ena digidigi o ni sa digidigi kina. Au vakabauta ni keda dui tu na noda digidigi, na noda dui bula yadudua, tabu saka yani. Kau vakabauta ni dodonu me rokovi, dodonu me ciqomi, dodonu tale ga me da marautaka vata ena kena vakayacori e dua na digidigi. Vinaka vakalevu sara, eda vakavinavinaka tiko vakalevu vei Divina Virivirilau kei Ranadi Keviti, rau ivakalesilesi, ka ena kena qaravi tale tiko ga na soqo levu ni Adi Senikau ena vula ka tu mai. Sa na cava tale tiko ga kina na gauna vakarautaki, na noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Vinaka vakalevu sara na nomudrau gauna ena kena ciqomi tiko na veisureti. Sa na cava tale tiko ga kina na noda iwase ni gauna oqo. Ni kalougata saka tiko.